vient de paraître aux éditions Albin Michel une série d'inédits de Stefan Zweig avec pour titre Pas de défaite pour l'esprit libre, écrit politique 1911-1942. Dans une préface intéressante, un spécialiste de Stefan Zweig, Laurent Sexic, nous indique que ces écrits sont très importants parce qu'ils mettent en évidence que Zweig n'était pas tout à fait ce qu'on lui a reproché, c'est-à-dire un esthète, un intellectuel, mais assez désengagé, assez éloigné des combats politiques de son époque. Je crois d'ailleurs que Zweig n'a jamais vraiment été totalement désengagé, et ceux qui ont lu ses mémoires, qui s'appellent Le Monde d'hier, peuvent en être convaincus. Je dirais d'abord que ce livre est d'une certaine manière un peu trompeur dans sa présentation, parce qu'on s'attend à lire des textes politiques, et en réalité il y a beaucoup de textes qui n'ont strictement ou très peu de choses à voir avec la politique. Je pense au texte du début sur le fait qu'il faudrait fêter les écrivains à leur 50e anniversaire et non pas attendre qu'ils soient quasiment centenaires. Je pense à son écrit sur le canal de Suez. Je pense enfin à deux textes fort beaux dans le style. L'un s'appelle Message de paix en automne et l'autre s'appelle Les arbres voyageurs. Et je vais vous lire uniquement pour le plaisir ces deux textes, car ils montrent un style magnifique et ils sont effectivement éloignés de la politique, mais montrent bien le caractère de Stefan Zweig et sa sensibilité. Alors on va commencer par un texte assez long d'ailleurs, qui s'appelle « Message de paix en automne ». Un messager était venu de la ville, et de loin déjà il brandissait la feuille de journal, blanche, comme pour nous saluer, et avant même de savoir, un pressentiment nous disait que ce message était bon. Quelques personnes s'attroupèrent. Elles se le lisaient l'une à l'autre. Pour plusieurs jours au moins, et sans doute pour toujours, la tuerie allait s'arrêter. Ensuite, d'une voix profonde et bien timbrée, quelqu'un prononça les mots « c'est la paix ». Et les autres les répétèrent et les dirent encore et encore « c'est la paix ». Et tous nous le crûmes et nous le répétâmes, inconnus qui parlaient à d'autres inconnus, tous face à un seul destin. Le messager avait poursuivi en courant jusqu'au village, tel un papillon blanc, la feuille tourbillonnait sans cesse autour de sa tête. Puis le papillon se posa, bien blanc, auprès d'autres gens là-bas, et de loin, sans les entendre, on les sentait intérieurement qui disaient eux aussi « c'est la paix ». On fit quelques pas encore, en réfléchissant et en se parlant. Ça faisait du bien d'y penser, et tant de bien d'en parler. Mais
soudain je m'arrêtai net, et je me demandais en moi-même, pourquoi n'es-tu pas plus joyeux encore? Pourquoi ne brûles-tu pas en frémissant de gratitude? Comment peux-tu rester si pondéré, si calme, si posé, si maître de toi? N'as-tu pas lu ce mot? N'en as-tu pas saisi le sens? La paix arrive? Je me concentrai de plus en plus profondément, prêtant l'oreille pour capter cette certitude nouvelle, guetter l'instant où elle surgirait dans un sanglot de bonheur, où elle se précipiterait, ardente, à la rencontre de ce mot, la paix. Mais je n'entendais rien. Mon cœur battait calmement, là, au-dessous, tandis que mes pensées virevoltaient, légères et joyeuses. Mais la flamme du plaisir, la grande joie, la félicité, où étaient-elles? Je regardais le visage des autres, ils marchaient eux aussi calmement, parlant tout bas. Aucun ne poussait des cris, aucun n'était entièrement joyeux, et une sorte de lourde déception s'abattit sur moi, comme le sommeil ou comme une humeur sombre peut tomber sur quelqu'un. Il n'y a plus de grande joie. Le grand Pan est mort. Le monde est fatigué d'avoir connu trop de tourments. Nous le sommes, nous aussi, d'avoir trop attendu. Nos sentiments sont pesants, sont inertes, tels de la paille humide que la tempête aurait jetée à terre. 5 ans durant, on a langui après ce mot. On a ouvert douloureusement les bras pour le faire tomber de l'arbre du temps. Et au moment où, tel un fruit mûr, il pendait là, doux et proche, on avait l'amertume à la gorge et les mains trop lasses pour aller le cueillir. Je continuai à écouter en moi, au cas où ce mot crépiterait soudain, mais pas un bruit ne montait au-delà. Le sentiment s'était fané. J'avais l'impression d'être vieux, extrêmement vieux, tant la honte me submergeait d'être sans joie en cette heure, en ce jour, et j'avais peur des hommes, peur d'être aujourd'hui parmi eux, avec cette ombre, cette âme sombre, lasse et fanée. Mais dehors il y avait quelqu'un qui m'était proche. Au bout du village, attendant derrière les maisons, tranquille et silencieux, se tenant là, l'automne. Il avait incurvé la forêt, rouge et jaune, tel un portail sous lequel on passait avec ses pensées en sourdine. Des nuages s'envolaient devant vous tandis qu'on gravissait la colline, et bientôt on se retrouvait entièrement seul avec lui. Je n'ai pas beaucoup aimé les paysages durant ces années d'horreur, et plus ils étaient beaux, plus ils me faisaient mal. Non pas que j'ai gardé mes distances, je ne suis jamais resté extérieur à aucun paysage, je m'y suis toujours senti chez moi, et d'une manière différente chaque fois. Mais je sentais trop l'étrangère dans la nature, cette grandiose indifférence de l'éternel face aux tourments terrestres. Au-dessus des corps déchiquetés, d'insouciantes fleurs poussées, colorées et souriantes,
des oiseaux gazouillaient autour des gens affamés et scellés. La lune glissait doucement par-dessus les toits des insomniaques. L'été s'épanouissait beau et insensible, et les montagnes étincelantes regardaient fixement l'interminable souffrance de l'Europe. L'invariable beauté de la nature me faisait frissonner presque haineusement, puisque les cris des hommes qui meurent ne sont rien de plus pour elle que le voluptueux roucoulement d'une colombe, elle qui des ossements fait s'élancer des plantes et nourrit de la chair sacrée des humains, d'obscures bêtes rampantes. Elle me semblait cruelle, inaccessible, d'un calme qui ne console pas, d'une beauté sans bienveillance, d'une générosité sans empathie, oh, tellement étrangère, aussi infiniment étrangère que le ciel et les étoiles, animée pourtant et toute proche. Jamais, autant que pendant cette guerre, je n'ai su qu'elle ne nous accorde aucune attention, que notre amour infini la laisse froide, et plus elle déployait sa beauté sous nos yeux, plus c'était douloureux de voir cette absence de regard, d'éprouver cette insensibilité que nous appelons, en les aimant, paysage et nature. Mais à présent que la paix allait venir, je voulais moi aussi faire ma paix avec elle, et j'avançai à la rencontre de l'automne sans appréhension. Le sol détrempé était souple sous mes pieds, glissant entre les arbres qui faisaient onduler leurs feuilles jaunes et rousses dans le soleil. Le vent silencieux était plein de l'odeur aigre-douce des champignons. Un grand calme régnait, un silence comme je n'en avais pas perçu depuis longtemps, et aussitôt je me dis, ce doit être comme ça, la paix. Une lumière qui vient enfin baigner les choses, et quelque part, tout près, subsiste un sentiment de tristesse et de mort, mais réconcilié dans une lassitude profonde, avec une douceur qui n'attend rien, un manque de chaleur exsangue et saturé d'oubli. L'automne n'est-il pas la saison sans passion, sage et sans jeunesse, le temps sans conflit, où même l'obscurité et la lumière rougeoient en glissant l'une dans l'autre, où les brumes estompent la dureté des contours d'une chose à l'autre. Je la sentis alors, la paix, dans le premier souffle m'arrivant de l'automne, dans le silence de la forêt et la lumière dorée qui courait sur les collines. Je la sentis avant même que le premier personnage n'entrât dans le décor. Des coups de feu claquèrent dans la clairière toute proche, mais ne m'effrayèrent pas. Les tireurs riaient, c'étaient de jeunes paysans en habit du dimanche, en vert, debout devant les stands qui faisaient feu, coup sur coup, vers les cibles blanches plantées à la lisière. Pour un peu on aurait souri avec eux, en regardant leurs fusils, désormais simples jouets pour le plaisir du dimanche, et non plus force meurtrière. On avait déjà complètement oublié qu'ils avaient aussi servi contre des hommes, des frères qu'on appelait les ennemis, et tous,
allant et venant ici avec leur allure simple et leur gaieté, ils vous gravaient dans le cœur, sans même le prononcer, le mot de paix. Des carrioles arrivèrent en grinçant, avec des jeunes filles en robe claire qui chantaient. Chantez, dis-je en moi-même, chantez. Vous ne risquez plus de perdre personne. Vous ne languirez plus en attendant quelqu'un, un homme chaleureux au regard lumineux, parti quelque part au loin et qui est en danger. Chantez, jeune fille, chantez vers la forêt, c'est la paix qui vient au monde. Et voici qu'elle chantait, semblant avoir compris ce que je pensais, et comme elle s'éloignait parmi les arbres, c'était de plus en plus beau. On eût dit que toutes les jeunes filles de la terre chantaient ainsi, insouciantes et joyeuses. Puis une femme arriva d'un pas pesant, le corps lourd, tenant 2 garçons par la main. Je la regardai. Elle baissa la tête vers le chemin, l'air un peu gêné. Pourtant, elle aussi souriait doucement, et je me dis, « Tu te réjouis, bien sûr, femme inconnue, car c'est la paix qui vient. Ils vont grandir, les garçons que tu tiens par la main, et tu pourras les quitter sans crainte et l'âme légère. La mort précoce ne planera plus sur les hommes, il n'y aura plus de mitrailleuses pour les massacrer. Tu pourras joyeusement laisser venir ton enfant dans le monde, l'ombre du meurtre ne passera plus sur son berceau. Souris donc, jeune femme, souris, c'est la paix qui vient sur la terre. » La forêt, petite, finissait là. Un versant se découvrait, et les ceps de vigne descendaient jusqu'au bord du lac, sur les terrasses rousses, et le soleil chaud les caressait. Au beau milieu, des hommes et des femmes s'activaient, car c'était le temps des vendanges, et dans les hautes profondes, les grappes rougeâtres venaient s'entasser à profusion, et je me dis, quand tout ceci flamboiera, vin translucide et doré, la paix régnera sur le monde, les hommes le verseront, pure joie dans leurs verres, et il fera étinceler leurs regards. Ils riront et raconteront des histoires comme jadis. Quel vin jamais sera plus doux que celui-ci? Quel vin jamais resplendira plus que ce calice, ignorant le sang? Oh, que cette marche fut merveilleuse, cette entrée dans l'automne. Ce que je ressentis et compris par l'âme et le regard, cela me parlait en remuant la langue, lèvres et bouche invisibles, et me disait la paix. Sur le lac, un bateau passait, s'avançant rapide et léger, et tout en songeant à ces milliers d'autres qui coulèrent, flancs crevés, je le suivais des yeux. Vas-y, gaiement, c'est la paix. Un train sur l'autre rive lâchait sa fumée blanche, et j'étais heureux de penser qu'il transportait de banales marchandises, et non des explosifs et la mort 1000 fois recommencée. Le son des cloches arrivait de là-bas, et je voyais les villages au-dessus, avec des fleurs aux fenêtres,
J'entendais taper allègrement les marteaux au travail, les appels des bêtes dans les étables, les bons fruits de la vie régulière, le rythme calme et confortable de la paix. Partout je voyais un signe de sympathie. Les arbres et les gens me saluaient, et je plongeais de plus en plus profondément dans cet automne béni, le premier depuis 5 ans, où mon cœur écoutait le monde à nouveau sans horreur et s'abandonnait aux grands sentiments divins de la vie. Je marchais, j'avançais, le ciel était plus bas, d'un or qui s'assombrissait et pesait. Une déchirure rouge ouvrait à ses confins, laissant transparaître le soleil d'automne qui se couchait tôt. Des ombres lourdes tombaient. Pourtant, aucune inquiétude ne venait plus. L'obscurité déferlait sur moi, mais à l'intérieur régnait tellement d'éclat, jeté par ce seul mot de paix, et je sentais circuler mon sang chaud et léger. Je regrettais seulement de voir l'un après l'autre tous les signaux s'éteindre et le monde rétrécir, car j'avais puisé la sérénité dans chaque forme, chaque silhouette, et à présent tout cela s'évanouissait dans la sensation claire de l'automne et des lointains obscurcis. Mais soudain, des lueurs pointèrent çà et là, luisantes et intenses. Des milliers de petites lumières scintillèrent au-dessus du lac et dans la montagne, à droite et à gauche, et je savais que chacune était une maison. Par l'âme, je voyais à l'intérieur de chacune, partout, une pièce avec des gens réunis, assis ou se parlant, personne ne s'inquiétant plus pour son jardin et pour son fils. Partout, ce seul mot de paix s'éprouvait à présent, on se sentait à l'abri, en sécurité. Et là, où je voyais une lumière, mon cœur habitait la maison, s'asseyait pour une seconde à la table, buvait sur toutes les lèvres le souffle de ce mot, et je me déployais, bien au-delà de ces maisons que je voyais avec mes yeux terrestres. Je pensais à toutes les salles vastes du monde, dans les plats pays allemands, dans les refuges alpestres, dans les petits boui-boui italiens, dans les mansardes des faubourgs parisiens. Mon intuition m'emmena jusqu'aux lucarnes oubliées des phares sur la mer, ou vers les granges perdues des plaines de la Putzta, et j'y songeais. J'y pensais, je me projetais dans chaque lieu, et dans chacun d'eux, de ceux qui les habitaient, pour l'éprouver vraiment, le ressentir et le vivre pleinement, ce mot infini, la paix. Malgré le vent du soir d'automne, toujours plus frais, qui m'enveloppait, je sentais en moi de plus en plus brûlant ce mot plein de douceur, qui, se greffant sur mon cœur, commençait à mûrir, comme le pampre et le fruit, bientôt devenu pleine grappe de bonheur, et ce fut une ivresse de félicité dont le feu m'embrasait comme ultime rougeoiement du couchant, et qui s'éteignait déjà derrière les collines dans l'automne.